Helo, Gwenllian Beinon i fi. Fi yw tiwtor derbyn Celf y Dylunio am Mhrifysgol Cymru a Drindod Dewi Sant. Fi yw hefyd cydlynydd yr rhaglen. Fi'n gweithio ar y cyd gyda Peter Finimo, Iwan Bala a Brian Thomas, a ni yw'r tiwtoriaid sydd yn darlithio ar y gradd yma. Ni'n darlithio o lefel BA, Celf y Dylunio, reit lan i MA. Mae MAs gyda ni hefyd yma o fewn y lleoliad sydd yn gyffroes iawn o ran myfyrwyr. Y myfyrwyr i ni'n hoffen i gael ar y gradd yw unrhyw un o ysgol. Allwch chi ddod yn syth mewn ysgol, os yw'n eisiau mynd i wneud cwrs sylfaen a dim byd arall. Allwch chi ddod mewn syth o ysgol i wneud gradd. Neu hefyd, mae'n bosib hefyd bod cwrs sylfaen dych chi'n unrhyw cwrs arall falle o fewn y sefydliad addysg bellach. Mae'r gradd hefyd yn addas i pobl mewn oed. Ni wedi cael pobl yn graddio yma yn y gorffennol sydd yn ei 70au, yn graddio a maen nhw'n dod â rhywbeth ychwanegol i'r gradd a mae fe'n rili gyffroes gweithio gyda ystod eang o oedran. Mae'r gradd hefyd yn addas i bobl sydd yn gweithio'n rhan amser, sydd eisiau astudio hefyd yn rhan amser a i fod fan hyn yn gweithio'n creadigol gyda ni cwpl o ddynodau'r wythnos falle a i datblygu sgiliau wedyn ni creadigol. Y pwrpas y gradd yw i datblygu sgiliau creadigol yn yr myfyriwr ac bod y sgiliau yna'n cael ei ddatblygu yn addas i'r gweithle, ta beth bydd y gweithle. Ac mae'n bosib efo gradd mewn celf a dylunio i weithio mewn ystod eang o llefydd. Enghraifft, bydd sy'n siarad bore yma gyda rhywun o Toronto Film sydd wedi sefydlu yna'n yn Abertawe ar y foment. A ni'n gobeithio darparu rhyw fath o cydweithriad gyda nhw. A ni'n siarad amdano sgiliau mae unrhyw un yn gallu datblygu o fewn y celfyddydau creadigol mewn i ystod eang o llefydd yn y gweithle. Yma yn y gradd, yn y flwyddyn gyntaf, byddwch chi'n astudio ystod eang o sgiliau. So sgiliau mewn gwaith 2D, 3D, gan gynnwys pethau fel ceramics, darlunio, peinto, pethau digidol yn y flwyddyn gyntaf. Yn yr ail flwyddyn wedyn ni, byddwch chi'n datblygu yn dynach eich profiad creadigol, a wedyn yn y trydydd blwyddyn i anelu ato, fynd allan o fan hyn i fod yn dysgwr annibynnol, gyda sgiliau annibynnol unigol i chi. A dyna beth yw bwriad beth i ni yn creu fan hyn o fewn y Drindod Dewi Sant. Falle bod cwestiwn gyda chi sut i ymgeisio i wneud gradd yma. Mae'n mynd i fod yn wahanol os chi'n fyfyriwr llawn amser neu rhan amser. I fod yn fyfyriwr llawn amser, byddwch chi'n gwneud cais trwy UCAS, a mae'r gwybodaeth hwnna i gael ar wefan UCAS. So, allwch chi fynd i'r wefan, byddwch chi'n gallu ffindo'r cwrs yma, a byddwch chi'n gallu gwneud cais trwy UCAS. I fod yn fyfyriwr rhan amser, byddwch chi'n gwneud cais trwy'r brifysgol, a byddwch chi'n cael ffurflen o'r brifysgol i llanw gyda gwybodaeth personol chi, cyfeiriad, oedran a pethau fel hyn. Hefyd, beth bydd angen yno chi'r ddoi beth yw reference wrtho rhywun, a bydd rhywun goffod ysgrifennu rhywbeth amdano chi, a byddwn ni'n edrych arno hwnna wedyn ni pan byddwch chi'n cael eich gwahodd i ddod mewn i cael cyfweliad. Yn y cyfweliad, bydd yn cyfweliad weddol anffurfiol, achos bwriad y cyfweliad i ni yw i sicrhau bod y raddyn yn addas i chi a bod chi'n addas i ni. So mae'n gweithio doi ffordd, bod chi'n hapus gyda ni a bod ni'n hapus gyda chi. Cyn dod i cael gyfweliad, mae cyfle i chi ddod i ymweld â'r brifysgol, a mae doi ffordd yn neud yna. Allwch chi ddod i diwrnod ymweld i ni'n trefnu o fewn yr adran i hunan, so allwch chi jyst dod a byddwn ni'n dangos chi rownd, neu hefyd allwch chi ddod i diwrnod agored sydd yn cael ei drefnu gyda'r prifysgol. A mae hwnna wedyn ni, mae lot fwy o wybodaeth gyda chi ar diwrnod agored, a mae digon o ddiwrnodau'r agored allwch chi ddod i weld yn cael ei trefnu yn ystod y flwyddyn. Byddwch chi'n cael llythyr os byddwn ni i ddod i cael cyfweliad, ac yn y cyfweliad byddwn ni'n gofyn i chi ddod â portffolio waith gyda chi. Y bwriad y portffolio yw bod ni yn gweld eich gwaith creadigol chi. Os ych chi'n gwneud gwaith mowr 3 dimensiwn neu gwaith sydd wedi lleoli mewn rhywle addas i'r gwaith, yn amlwg byddwch chi ffili dod â hwnna gyda chi. Ac felly byddwch chi'n gallu dod â ffotograffiaeth neu dod â iPad neu rhywbeth sydd yn dangos y gwaith. Y bwriad yw bod ni'n gallu gweld y gwaith a wedyn ni'n gwneud penderfyniad gyda chi os yw'r gradd yn addas i chi. Ac wedyn ni bydd eisiau llyfrau braslunio gyda chi sydd yn dangos hefyd y sgiliau creadigol hynny. Os ych chi eisiau fwy o wybodaeth, allwch chi cysylltu â fi a allwch chi gael yr holl wybodaeth amdano sut i cysylltu ar wefan y brifysgol. Mae'r digon o gwybodaeth yna am y brifysgol ei hunan, amdano'r gradd, amdano ni fel staff hefyd o fewn adran yr ysgol ar y wefan. So allwch chi gael unrhyw beth fwy o wybodaeth ffyrni. Diolch yn fawr iawn.